بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sagi, ɛla barakat Llah ɛazza wa jall, am yal ass n lḥedd, ad nkemmel durus ustruri n wawal n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall. Newweḍ-d ddurt iɛeddan ɣer laya tis 46, newwi-d si 44 armi 46. Sagi, ɛla barakat Llah, ad nkemmel aya tis 47, tis 48. Wagi d dders wis 15. Bon, laya uɣur d-newweḍ, nenna-d fell-as ddurt iɛeddan, imeslay-d Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall ɣef nniɛma i yefka i Bani Isṛayil. Ifeṣṣel-d nneɛmat i yefka Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall li Bani Isṛayil. U nenna-d belli lmeqsud di layat-nni i d-yebder Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall Banu Isṛayil, yeqsed-d udayen-nni yellan ɛla ɛahdi nnubuwwa, yeɛni llan deg lɛahd-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fi lmadina, ur d-iqsid ara wiyaḍ nniḍen. Yeɛni tabrat-nni i sen-d-iceggeɛ Ṛebbi ɛazza wa jall, yesmekta-ten-id ɣef lejdud-nsen, amek i llan, amek uɣalen. Wa iḥedder-iten-id Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall akken ad ḍefren abrid-nni xedmen yakan imezwura-nsen neɣ lejdud-nsen min Bani Isṛayil. Laya i d-iqqar deg Sidi Ṛebbi: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Dagi ad nefhem snat leḥwayeǧ. Iqsed dagi اذكروا, mi ara tesleḍ akkagi i ttɛbir-agi ɛla lɛumum, d acu اذكروا, yeɛni mmektiwt-d. Mi ara k-yini Ṛebbi ɛazza wa jall, mmektiwt-d, ya Bani Isṛayil, nneɛmat i f-id-yenɛem yakan bab igenwan ɣef imezwura-nwen, ɣef lejdud-nwen. Mmektiwt-d nneɛmat-nni. Dagi ur d-iqsid ara belli ttun, maca meɛna-s ttun nneɛmat-agi n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall. Meɛna zzin-as-d s waɛrur i nneɛmat-agi n Ṛebbi ɛazza wa jall. Qublen-tt s lkufr. Yeɛni muggren, بدلوا نعمة الله كفرا, akken i ɣ-t-id-yenna Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall. Wigi, Ṛebbi ifṣel-d Lqur'an, yefka-d les détails ɣef nneɛmat timeqqranin i yefka i Bani Isṛayil. Maca ttun Banu Isṛayil belli ineǧǧa-ten-id Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall d lqawm n Ferɛun. Mačči d tattit i tettun, meɛna ur s-gin ara l'importance, ur s-gin ara lqima. Muggren-tt s lekfer. Ur ttun ara belli Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall inezzel-asen-d مائدة من السماء. Mačči d tattit i tettun belli isers-asen-d Sidi Ṛebbi lmayda si lǧennet i wakken ad ččen deg-s. D ddeɛwa n Sidna Ɛisa, nebder-itt-id ddurt iɛeddan. Ddeɛwa i yedɛa Sidna Ɛisa i Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Nzel-d fell-aneɣ lmayda si lǧennet, ad tili d lɛid i yimezwura-nneɣ, i yineggura-nneɣ." Ṛebbi ɛazza wa jall yenna-yas: "Ihi nekk ad d-sserseɣ lmayda-agi-nni, lameɛna balaku lekfer." Nekk atan Ṛebbi ɛazza wa jall iweffa s lweɛd-is. Iweffa Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall s lweɛd-is. Yenna-yasen-d i Bani Isṛayil في هذه الآية: "وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم." Yeɛni, xedɛen lɛahd-nni n Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall. Yefka-yasen-d Ṛebbi lmayda si lǧennet. Rnu ineǧǧa-ten من فرعون وقومه, di zzman n Musa ɛalayhi ssalam. Rnu ikerrem-iten Sidi Ṛebbi s waṭas n lkaramat, s waṭas n lbarahin, wa yerna ifḍel-iten ɛla lɛalamin. D acu i d-yeqsed Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall? Yenna-yas: "Feḍleɣ-ken عن العالمين", neɣ ɛla lɛalamin, ur d-yeqsid ara lɛalamin n tura, n 2023. Yeqsed lɛalamin n lweqt-nni-nsen. Asmi i sen-d-issers Sidi Ṛebbi هذه النعم, aṭas n lumam i yellan di ddunit imir-nni, aṭas iɣerfan, aṭas n leǧnas. Meɛna lqum-agi n Bani Isṛayil ifeḍḍel-iten Sidi Ṛebbi ɛazza wa jall, seg-sen i d-issufeɣ lanbiya ɛalayhim ssalam, lfeḍl ameqqran, seg-sen akk i d-frurin lanbiya ɛalayhim ssalam. Yal mi ara d-iceggeɛ nnbi, ad t-id-yextir di Banu Isṛayil. Wernu di zzman n Ferɛun, asmi ten-yesteɛbed, izellu arraw-nsen, u yettaǧǧa tilawin neɣ tiḥdayin-nsen ɣef tudert, ur ten-ineqq ara, bac ad yessenger akk sulala, ur d-yettlal ara nnbi, ɛalayhi ssalam, nnbi Musa. Wigad-agi ttwaḍṭahden, ttwaḥeqren ɛla ɛehdi Ferɛun. Ṛebbi sebḥanu ikerrem-iten, yessufeɣ-iten-id am akken ad tessufɣeḍ inẓeḍ deg urekti. I ten-id-yessufeɣ si lbaṭc n Ferɛun. Taqsiṭ meɛrufet. Ḍefren-d, ifteḥ-asen-d Ṛebbi lebḥer. I wakken zegren lebḥer-nni ɛla ɛehdi Sayyidina Musa ɛalayhi ssalam. Yerna aɛdawen-nni-nsen i ten-yeḍṭahden akkenni, agellid-nni-nsen lweqt-nni, lfirɛun-nni, yesɣerq-it Sidi Ṛebbi, yerna yesɣerq iserdasen-is. Yerna yewwi-t à la poubelle de l'histoire, ila mazbalati ttarix. U Lqur'an ibder-it-id, yeǧǧa lkura-ines, Ferɛun mazal-it ar ass-a. Ur yerki wara lkura-ines. Ur yerki ara, bac ad iqqim d dders i lǧil d-iteddun, d dders. Acu s-yenna Sidi Ṛebbi di Lqur'an? فاليوم ننجيك ببدنك لا بروحك. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. D lɣeflat ɣef layat-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, i yellan waḍiḥa wuḍuḥ ccams, i yellan très, très claire, banent-d s tehri. Hatihi nniɛam, Banu Isṛayil zzin-as i ɛrar i nneɛmat-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, umbeɛd ixeṣṣ-d awal-agi n nneɛmat s yiwen wawal, yenna-d: اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Di taɛrabt, نعمتي-agi-nni, ayɣer ur d-yenni wara نعمي? Yenna-d نعمتي لأنه من جنس, s kra n nneɛma yellan, s kra n nneɛma akk yexleq Ṛebbi, sfayda s Banu Isṛayil di lweqt-nsen. Kul nniɛam. Ɣef wayagi i t-id-ixeṣṣeṣ ǧins n nniɛma-agi-nni, yenna-d fell-as Sidi Ṛebbi: نعمتي التي أنعمت, yerna yerra-t i netta, lfeḍl n nneɛma-nni, yerra-t bab igenwan i netta. وتعالى الله عز وجل عن ذلك. Acu d-yenna? واذكروا نعمتي. Ismekta-ten-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yenna-yasen: mmektiwet-d nneɛmat-agi, ur d-iqsid ara belli ttun. Mačči d tatit i ttun. Ad d-nefk amedya di ddunit-nneɣ. Am wakken ara d-tiniḍ yiwen, ay amdan, tettkerrimeḍ, d lǧar-ik neɣ d aḥbib-ik neɣ tselkeḍ. Tefriḍ-as-d lecɣal, tettɛawaneḍ, tettakeḍ-as iṣurdiyen, tḍebbreḍ-as-d lxedma, tɛawneḍ-as, tufiḍ-as-d abrid ikcem ar lxedma, tufiḍ-as-d abrid ikcem ar l'hôpital, et cetera. Tettɛawaneḍ, txedmeḍ akk lxir. Netta yeẓra-t lxir-nni ara s-txedmeḍ akken, iwala-t akka, hadi nneɛma-nni. Meɛna ur k-d-iqqar ara ula ṣaḥit. Yerna s deffir-ik ad ihedder fell-ak, ad ihedder fell-ak ccer. Llan akkagi. Yeɛni tagi sunnat lḥayat. Donc tagi yessebgen-aɣ-d Sidi Ṛebbi belli lɛibad llan fariqayn. Snat trebbuyaɛ i llan lɛibad i yexleq Ṛebbi ɛezza wa jalla di ddunit. Tella terbaɛt d wid iɛebden nneɛma, nneɛma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, am yedrimen, am ṛṛezq en général. Ṛṛezq en général. Yeɛbed nneɛma-nni i d-inɛem Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Xaṭer idrimen d nniɛma min niɛam Illahi taɛala. Ha? Akal d nniɛma min niɛam Illahi taɛala. Lehna d nniɛma min niɛam Illahi taɛala. Lxir d nniɛma, lxedma d nniɛma, ṣṣeḥḥa d nniɛma. Ḥseb ar teɛyuḍ, Sidi Ṛebbi yenna-d: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Yeɛni mačči d ayen nezmer ad d-nebder, xaṭer Sidi Ṛebbi yekfa-t-id. Yenna-d, amek ara tettnadim iḍ d wass, amek ara d-tḥesbem nneɛmat-agi n bab igenwan, ur tezmirem ara i wakken ad tent-id-tekfum neɣ ad tent-id-tḥesbem irkelli. Xas ad yekfu lebḥer, ur keffunt ara nneɛmat-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Mbeɛd yella lɛebd nniḍen, non. Xas yenɛem-d fell-as Ṛebbi s nniɛam, meɛna lɛebd-nni d lɛebd lilmunɛim. Yeẓra belli tella nneɛma, yella lmunɛim. Acu d lmunɛim? Win i d-ixelqen nneɛma-nni. Win i d-ifkan nneɛma-nni, lxir-nni, rrbeḥ-nni. Ad tafeḍ, myal ara d as-d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla lxir, يزداد قربا من الله عز وجل. Yal ara s-d-yernu, s-d-ismir Sidi Ṛebbi, netta yettqerrib akter ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Sawa n ṣṣadaqa, yettṣeddiq deg ṛṛezq i s-d-inɛem Ṛebbi, zzakat, ma yella izid useggas, dar lḥawl, izid fell-as lḥawl. Nneɛma-nni-ines ilaq ad izekki, ad izekki. Wa ziyada, ma d zzit i d-yerra ad izekki, ma d azemmur ad izekki, ma d nneɛma neɣ irden ad izekki, ma d awren ad izekki, ma d ṛṛuz ad izekki, ma d lɛeds ad izekki, ma d idrimen ad izekki, ma d ddheb ad izekki. Akk nneɛmat, akk lxir, akk rrbeḥ yellan di ddunit, ad tafeḍ yettmuddu bla cceḥḥa. U Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yettceggiɛ-as-d rasail lḥubb, tibratin n tayri. I s-d-yettceggiɛ Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, yettbarik di ṛṛezq-nni-ines, yettbarik di ṣṣeḥḥa-nni-ines, yettbarik di lxedma-nni-ines, yettbarik deg idrimen-nni-ines. Netta yettmuddu, Ṛebbi yettmuddu-d. Netta deg mi ara yettmuddu, Sidi Ṛebbi s-d-yesmir bla cceḥḥa. Ɣef wayagi i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi, lexzayem n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ur keffunt ara. Axaṭer amdan-agi yeɛbed lmunɛim. Lmunɛim-agi d Ṛebbi subḥanahu, yesɛa gar yismawen-is isem-is Lmunɛim. Ihi nekkini, nneɛma-agi-na, ad ḥemdeɣ bab-is. U yella wayeḍ nniḍen, non. Wa hum l-aktar, bien sûr. Ṭṭaqa deg-sen, d lɛibad i yellan ḍuɛafa, ṭṭaqa deg-sen, d wid iɛebden nneɛma, ǧǧan bab n nneɛma. وطبع الله عز وجل على قلوبهم، yeɛni, ula d Ṛebbi ɛezza wa jalla yesker-asen lḥayat-nsen. Tudert d takiwant. Adrim yella, ṛṛezq yella, meɛna lfayda ulac, meɛna ṣṣeḥḥa ulac. Par exemple, lbaraka ulac. Les problèmes ur keffun ara. Les accidents, macakil, ccaruɛat. Yeɛni tudert-is d takiwant, tekkaw. Ur yesɛi wala tiẓeṭ i tudert-nni-ines. Ḥalawat lḥayat-nni-ines, ur tt-iḥess ara, ur tt-ittɛac ara. Banu Isṛayil, d lkuntra, ttɛacen nneɛmat-agi n Sidi Ṛebbi, ttidiren-tt akkagini, meɛna ur s-nnin ara i Sidi Ṛebbi lak lḥemd. Ur cekkiren ara Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef nneɛma-nni, dɣa, ولذلك yeqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Cekkret Ṛebbi, ḥemdet Ṛebbi, awelleh ad awen-d-ismir bla cceḥḥa. Faqat ixlaṣ nniya lillahi taɛala. Ččar kan ul-ik d Ṛebbi, txedmeḍ n'importe xeṭwa, asurif ara tgeḍ dagi di ddunit, anwi-t i Ṛebbi. U ad teẓreḍ ma ad iseḥbiber fell-ak Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef ṛṛezq-ik neɣ xaṭi. Mudd i wudem n Ṛebbi, bien sûr, mačči bac ad k-id-walin lɣaci. Mudd i wudem n Ṛebbi, ma ur k-d-ismar ara Ṛebbi bla cceḥḥa, donc, yeɛni, d lixṣaṣ deg-k i yella. Ihi ayagi d asebgen i d-isebgen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di laya-agi ɣef Banu Isṛayil belli si leqdim n zzman, taxelqit neɣ lɛibad bḍan ɣef sin iḥricen. Llan wid iɛebden lmunɛim i yellan drus yid-sen, llan wid iɛebden nneɛma aṭas yid-sen. Am Banu Isṛayil, wa-ten di zzman-agi-nni, ttnulfun-d lɛibad am Banu Isṛayil-agi-nni iqdimen. Ayɣer i tt-id-ixleḍ Ṛebbi di Lqur'an, neqqar-itt en 2023, bac ad neɛtaber ur nɣelli wala di lɣelṭat i xedmen imezwura. Lejdud-nsen xedmen lɣelṭat, tewweḍ-d ar ɣur-neɣ, ad teḥbes. Listimrar-agi n lɣelṭa, ad s-nreḥdid. Nekni, à partir n ddin-agi-nneɣ, n tebrat-agi i ɣ-d-yewwi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nekni ad nbeddel tikli. Yeɛni, ma yella ur nettseddiq ara, nuɣal ad nettseddiq. Ma yella ur neḥmid ara Ṛebbi, ad nuɣal ad neḥmed Ṛebbi deg yiḍ deg wass. Xaṭer nneɛma-s d tafeg ma ulac leḥmada n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ilaq bnadem ma yeṭṭef-d 2 duru di lǧib-is, ad yerfed ifassen-is i Sidi Ṛebbi, lak lḥemd. Ma yella yebɣa ad igardi ṛṛezq-nni-ines, ad iseḥbiber ɣef nneɛma-nni i d-inɛem akken fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ur s-iṣruḥ ara am aman deg udfel. Di lweqt-nneɣ, seqsi n'importe qui. Seqsi n'importe. Yeɛni ṭṭaqa n yimdanen. Ad k-yini, xeddmeɣ mebla ḥbas. Akka, xeddmeɣ mebla ḥbas. Meɛna ur d-iban fell-i wacemma. Ad k-yini idrimen-iw ttruḥun. Après, ttazzalen ṛṛuqya, ttazzalen, mačči d tamsalt n ṛṛuqya. C'est vrai, ṛṛuqya tesɛa abrid-is, tesɛa amḍiq-is. D lehlak, d win. Mi di temsalt yecban tagi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d ddwa. Yenna-d: حصنوا أموالكم بالزكاة. حصنوا أموالكم. Ur ɣelṭet ara lɣelṭa n Banu Isṛayil, i d-nettmeslay akkagini. حصنوا, protégez ṛṛezq-agi-nwen, protégez-t s wacu? S zzakat, ṣṣadaqa. Ad nkemmel di laya-agi, ɛla kulli ḥal tewseɛ, lukan ad netɛemmeq deg-s, aṭas deg-s. Nezmer ad d-nini belli يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. اذكروا, nenna-d mačči d tat i t-yettun, meɛna d aɣfal i ɣeflen, ttwalin nneɛma-nni, melmi i ḥussen s isem-is, melmi i sen-tettwakkes nneɛma-nni, melmi i sen-tt-yerfed Ṛebbi ɛezza wa jalla, mbeɛd ḥulfan yis. U tura, lmeqsud n ma d Banu Isṛayil-agi, lweqt-agi-nni-nneɣ, ur d-iqsid ara udayen-agi-nni i d-ilulen après l'islam ɣer da. Iqsed-d lejdud-nni yellan d lɛehd n Musa ɛalayhi ssalam. في حقبة زمنية معينة. Imeslay-d ɣef yiwet l'époque akkenni, ɣef yiwet lḥaqaba di l'histoire. Mbeɛd, yeǧǧa-d Ṛebbi d lɛibra i warraw-nsen, surtout ɛla ɛahdi Rasulillahi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ttilin di Lmadina Lmunawwara, kra deg-sen d wid iqeblen l'islam, asmi walan tidet, imi walan ttbut yecban wagi, dɣa kecmen-d ar l'islam. Ma d-nefk-awen deg-sen Ɛebdullah ben Sellam. Ɛebdullah ben Sellam-agi-nni yella min kibar lɛulama deg Udayen, yella d lɛalem ameqqran deg Udayen, la yustahza bih, d aqemqum di ddyanat Udayen. Mi gar lqilla lqalail i yumnen s l'islam, i yeḍfren abrid n Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeǧǧa tudayt-nni, yeǧǧa ddiyana-nni mezɛuma, yeḍfer abrid n lḥeqq, yeḍfer abrid n l'islam. U yumen s Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akken kan yewweḍ ɣer Lmadina. Yeɛni, ilaq ad d-nemmeslay akkenni belli Udayen llan wid deg-sen ikecmen ar l'islam, ar ass-a, ar azekka, mi drus, lqima drus yid-sen, parce que la plupart deg-sen, ɣef wayagi i ten-id-yebder Ṛebbi ɛezza wa jalla s waṭas di Lqur'an, yettak-d les messages muceffara, neɣ secret, iwumi, i warraw-nsen n tura, i lǧil-agi n tura, akken ur ɣelṭen ara lɣelṭa n lǧil iɛeddan. نعمتي, nenna-d, iqsed-d s yis Sidi Ṛebbi akk nneɛmat yellan di ddunit, التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. S wacu i d-iwɛed Ṛebbi ɛezza wa jalla? لئن شكرتم لأزيدنكم. Ma tḥemdem Ṛebbi, ad wen-rnuɣ. Rnu ad ken-skecmeɣ ɣer lǧennet. Ma d agella ur tweffam ara s lweɛd-nwen, ur tesseḥbabem ara ɣef nneɛmat-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ur d-temmektam ara هاته النعم, abrid-nwen ɣer ǧahennama, والعياذ بالله. Ihi Sidi Ṛebbi yeṭṭef di lweɛd-is. Axdem akka i k-xedmeɣ akka, axdem akka i k-xedmeɣ akka. Kečč ara yextiren, yeɛni rah muxayyer, bnadem dagini muxayyer. L'aya deffir-s, اذكروا نعمتي التي أنعمت وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم. وآمنوا, d wagi i d-iqsed, d wa i sen-d-iqsed i Wudayen yellan di teswiɛt-nni di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Udayen yellan di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nnan-asen: "Ata leslak-nwen ma tebɣam, d wa." وآمنوا بما أنزلت, wagi nekk i t-id-iṣubben, d awal n Ṛebbi jalla jalaluhu, مصدقا لما معكم, i yellan gar ifassen-nsen, d acu-tt? D Tawrat. Lawla, nkemmel fi atan, incallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi ad nkemmel aytmaten, nenna-d belli laya-agi-na i d-iweḍḍeḥ Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef Banu Isṛayil, yenna-d, mačči d acu, ayɣer i d-yenna واذكروا, wid-nni i s-d-yezzin aɛrur i nneɛma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, أنزلهم منزلة النسيان. Yeɛni Sidi Ṛebbi, mi ara iwali yiwen yezzi-as-d aɛrur i nneɛma n Sidi Ṛebbi, yeɛni ur yeḥmid ara Ṛebbi, xas akken yettɛici di nneɛma-nni, yerna yettwali-tt akka s wallen-is, yerna yemmas-itt s ifassen-is, yettmas-itt s ifassen-is, yerna ur yeḥmid ara deg-s bab igenwan dinna, yerna ur yexdim ara d acu i ilaqen ad yettwixdem, am akken d-nniɣ, ad iseddeq neɣ ad iḥmed, xas s wawal, s wul-is, ad yekcem ar daxel lǧameɛ, ad yerfed ifassen-is, i wakken ad as-yedɛu, i wakken ad as-yettru, i wakken ad as-yini tagecrirt i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yeẓra belli d wagi, d win akken i, yeẓra axaṭer d win akken i s-d-yefkan, d win i k-yefkan ara k-yekksen. D netta i k-yefkan, d netta ara k-yekksen, axaṭer d ayla-s netta. Ulac anwa i s-yettalasen, ulac anwa i s-yettalasen. D ayla-s igenwan-agi, d ayla-s. Ayen-agi akk nneɛmat-agi llan gar ifassen-nneɣ, d ayla-s. D netta i d lmunɛim. Ɣef wayagi yenzel-iten Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella منزلة النسيان, yeɛni gar wid yettun. Am akken ttun nneɛma-nni n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Netta ur d-iqsid ara ttun. Meɛna tarmunjast-nni ur ḥmiden ara Ṛebbi, ttwalin nneɛma ur ḥmiden ara Ṛebbi, ẓran belli d Ṛebbi i sen-tt-id-yefkan. Anu kan ad sen-testeqsiḍ anwa i tt-id-yefkan, akini d Ṛebbi. I ula d Lqur'an yebda-itt-id: ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها, d acu d-yenna? ليقولن الله. Laya i d-iqqar Sidi Ṛebbi dagi, surat Lmuminun, dagi neɣ surat Lanbiya, ihḍer-d fell-asen Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Anu kan ad sen-tiniḍ, anwa i d-ixelqen iḍ d wass, akini d Ṛebbi. Anu kan ad sen-tiniḍ, anwa i d-iṣubben ageffur-agi, yeḥya-d seg-s lqaɛa, yeḥya-d seg-s amaḍal-agi, deffir ma yemmut, ad ak-inin d Ṛebbi. Ihi, ayɣer ur tḥemdem ara Ṛebbi? Dagi, d la question i sen-yenna Sidi Ṛebbi. Ihi, donc tumnem belli d Ṛebbi i d-ifkan ageffur. Tumnem d Ṛebbi i d-ifkan nneɛma-agi. Tumnem d Ṛebbi i d-yeḥyan lqaɛa-agi, beɛd ma temmut, rnu ur teḥmidem ara. Donc d lɛib. C'est pour ça, yenna-yasen Sidi Ṛebbi, am akken ttun. S kra n win ijehlen neɣ inker nneɛma n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, yettenzal-it منزلة النسيان. Ihi ad nkemmel tayeḍ nniḍen. Nenna-d ihi tibratin-agi n tayri i d-ittceggiɛ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, d lbaraka. Yella lɛebd ittceggiɛ-as-d Sidi Ṛebbi رسائل الحب, tibratin-agi, les messages-agi n lḥubb n Ṛebbi ɛezza wa jella, belli iḥemmel-ik Ṛebbi, ad ittbeɛɛid fell-ak lmaṣayeb. Anda rzu ɣer ɣur-k lmuṣiba, ad tt-iqareɛ akken Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. D-mmektiɣ, xas melmi uqbel Remḍan, ttqeṣṣireɣ ɣer yiwen ukummerṣun di Tubiret, ixeddem akk ayen yeɛnan l'électroménager-agi. Akummerṣun meqqren. Ṛebbi netta tellement ixeddem, yeɛni meɛruf belli d bnadem ixeddem mliḥ i Ṛebbi, yettseddiq, yettɛawan, ixeddem akk ayen i wudem n Ṛebbi, yeɛni ixlaṣ nniya lillahi taɛala. Yenna-yak, أقسم بالله, sɛiɣ waḥed n sebɛa neɣ tmenya ikamyunen, ulac lwilaya uɣur wwiḍen ala d l'Algérie, ffɣen ula l'étranger, leɛmer i d-yesseqleɛ ula d amcic deg ubrid. Amcic ur yi-d-yesseqleɛ, ur yi-d-yezwir ara deg ubrid. Ixeddmen ikamyunen-is jour et nuit. Yenna-yak, leɛmer i d-yeḥbis ula d amcic. أليست هذه نعمة من نعم الله تعالى؟ Ula mačči d nneɛma-agi من نعم الله تعالى? Mi amdan-agi la iḥuss s nneɛma-agi n Sidi Ṛebbi, dɣa ikemmel deg ubrid-nni, Sidi Ṛebbi yesnar-as-id, iprotiji-t. Sidi Ṛebbi s-iqqar, ruḥ ad txedmeḍ war ttagad. Xdem, xdem. Ur ttnejmaɛ ara akk, xdem, sexdem, ffeɣ, ffeɣ à l'étranger, ffeɣ ɣer lwilayat nniḍen, yiwen ur k-id-ittmagar. أبسط مخلوقات الله تعالى, i yellan d amcic, ur s-d-izwir ara deg ubrid, awakken yettawi yid-s iṣurdiyen, yettawi yid-s ما لا عين رأت ولا أذن سمعت. Wagi, yeɛni, d yiwet n tenqiḍt. Ɛla kulli ḥal, aṭas i yellan am akken. Wagi, fkiɣ-t-id d amedya i wakken ad d-nemmekti ula d nekkni nneɛmat-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Iniɣ-d laya nniɣ di taggara n laya-agi, n Sidi Ṛebbi: وأني فضلتكم على العالمين، واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا، واتقوا يوما. Acu tebɣa ad sen-d-tini, واتقوا يوما, yeɛni gret-d lwiqaya deg wulawen-nwen. Zdaxel deg wulawen-nwen, gret-d lwiqaya من عذاب الله. Gret-d lwiqaya من سخط الله. Xaṭer ma yesxeḍ fell-ak Ṛebbi, ma yella izɛef-d fell-ak Ṛebbi, tewɛer mbeɛd teswiɛt. Tewɛer ɣef yal amdan, ur yezmir ara bnadem nniḍen, mbeɛd ad k-d-yefk afus, ad k-yefk afus n lemɛawna. Ma yella Sidi Ṛebbi yerra-yak-id aḥdid, dayen, iɣleq-ak tawwurt, ulac amdan yezmer ad k-tt-yeldi. Ulac lmexluq nnig Ṛebbi yezmer ad k-tt-yeldi ala netta. Ɣef wayagi yeqqar-aɣ-id, anzet i Sidi Ṛebbi, tegrem-d deg wulawen-nwen amek ara tneǧǧum iman-nwen من عذاب الله تعالى. Lwiqaya-agi nenna-d amek ara tesmenɛem, amek ara tesdergem i yiqerray-nwen, ur ken-id-yettaweḍ ara ssixṭa-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, am wakken i d-tewweḍ imezwura-agi-nneɣ, neɣ n Banu Isṛayil i d-iqsed dagi, bien sûr, yenna-yaɣ-id, ḥadret ula d kunwi ay inselmen, c'est pour ça teqqarem ǧil men ǧil, teqqarem taqsiṭ-agi n Banu Isṛayil, ilaq ad tili عبرة لمن يريد أن يعتبر. S kra n wemdan yebɣan ad yesɛu lɛibra deg wul-is, ad iɣer taqsiṭ-agi n Bani Isṛayil, mazal-tt meqqar, ad tt-nkemmel, ncallah, deg ddurus i d-iteddun, ma tettunefk-aɣ tegnit, neɣ ma yeḥya Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ihi nenna-d belli Sidi Ṛebbi iɣer ad d-ixaṭeb Lyahud-agi على زمن النبي صلى الله عليه وسلم, axaṭer-nni d leḥfad, d leḥfad n wigad-agi f d-yettmeslay akkagi. Tis snat, amek ara yili واذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. Ddikr-agi n nniɛma deg wacu-t? Ad yili بالشكر والحمد. Ad yili s ucekker n Ṛebbi, d weḥmad n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i s ara d-nemmekti nneɛma-agi n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ihi amdan deg-neɣ yesɛan tazmert-is teǧhed, ur t-ixuṣṣ wara, mi yeẓẓul ad as-yini: a Ṛebbi, ḥemdeɣ-k, cekkreɣ-k ɣef nneɛma-agi n tezmert. Tanemmirt-ik a Sidi Ṛebbi, teǧǧiḍ-iyi tazmert-iw, seḥbebreḍ-iyi fell-as. Xaṭer-nni alamma tepperdiḍ-tt ara s d acu ara tissineḍ, d acu d azal-is. Win yesɛan iṣurdiyen, ad yeḥmed Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ad s-yini: a Ṛebbi, lak lḥemd ɣef yidrimen-agi i d-tefkiḍ akkagi. Yiwen yenna-as fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم, ma yesɛa lqut n wass-is, yesɛa acu ara yečč ass-nni, ad yeḥmed Sidi Ṛebbi, ad s-yini: a Ṛebbi, lak lḥemd. Bac ad s-d-yernu, ad s-d-imudd Ṛebbi ɛezza wa jalla. Ma d agla netta igzem-itt, donc igzem-itt ɣef yiman-is. Ma yella ur yeḥmid ara Ṛebbi, donc iɣleq-d ɣef yiman-is tiwwura n nneɛma-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Anwaɛ-ines aṭas, sya ddurt d-iteddun ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nernu ahat ma tettunefk-aɣ tegnit i wakken ad nkemmel laya tis 48, tis 49. Di surat Lbaqara, ad nedɛu Ṛebbi ad aɣ-iweffeq لما يحب ويرضاه، wa aɣ-iǧɛel Ṛebbi ncallah من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، wa aɣ-iǧɛel Ṛebbi ncallah d wid ixedmen iferḥen، وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين.